Ay nay parayag ko mamaday iti nilutok nga inaramid ko nga salad nga pareya kakabsat. Napait ko na dangam napapait ta ugalim kabsat. Ay joke. Kunak lang wen baka da makagura. Oray da makagura tapisin da latan no kaya iyo. No matapis da. Asa lang tinaramid ko. Awan ti ado nga taktak. Nika lang ti asin, binugwak ti dam na pudo, trinamas ko. Nagsimple di ba kakabsat. O, tigamin pareya ado may na nga benepisyo ti bagi. So nga, no da para pareyayo ay kat agaramit kiti kastahan unay nga kwa nataktak nga trabaho. Nag-imas pay, kasta lang ti pinumayak. Di nabugwakon, o ready to kodaytan. Ready to ilap-ilap da sibuyas and then da luya o and then ilagay mo na lahat-lahat tapos kasta o ramas-ramasin mo na o 'di ba ang sarap. Tapos nilagyan ko pati ng lemon. Ayan, para naman may alsem-alsem gaya ng ano mo. Nalsem, daytan. Permi ni ka kunti ang alsem nan ta permi mabibisina kon ket ni. Awan tinagyan na daytoy tiyan kon. O, tapos inikka kiti asin na matatap na dam raman na, 'di ba? Nagyami, daytan mangantayon, manganan tay sarabusam nga taon. Permi nagimasen kunanan. Oray awan kano inna po yun babayen.